Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑмла туса илекен чи пысӑк хуҫалӑх Вӑрнар районӗнче. Унта ҫулсерен ҫӗнӗ лаптӑксем хута яраҫҫӗ. Коронавирус алхасни муниципалитетсен ӗҫӗ-хӗлне те уксахлаттарать. 13 районпа хулана Раҫҫей хыснинчен килекен укҫа пулӑшӗ. Узбекистанпа Чӑваш Ен поварӗсем хальхинче плов пӗҫерчӗҫ. Республикӑн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалласа тӗрлӗ халӑх апачӗпе паллаштаракан ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркеленӗ. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ чакса пырать пулин те Чӑваш Енри кӑтарту савӑнтармасть. Иртнӗ талӑкра тата 97 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чӑваш Енри 5 районта лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 2387 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 720-шӗ сывалнӑ, 11 ҫын вилнӗ. Етӗрне районӗнче чирлекенсем уйрӑмах йышлӑн. Чӑваш Енри вӑтам кӑтартусемпе танлаштарсан тӑватӑ хут пысӑкрах. Иртнӗ эрнере вӗсен йышӗ 81 ҫынпа танлашнӑ. Канмалли кунсенче тепӗр 5 ҫын вирус ҫаклатнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская Етӗрне тӑрӑхӗнче карантин кӗртме сӗнчӗ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вырӑна ҫитсе килӗ. Ҫавӑн пекех Етӗрнене дезинфекци хатӗрсем ярса парӗҫ. Лару-тӑру ытти районсенче те лӑпкӑ мар. Ҫапла шӑматкунпа вырсарникун Шупашкар районӗнче 6 ҫын, Патӑрьел тӑрӑхӗнче 8, Муркаш районӗнче 6, Пӑрачкавра 3 ҫын чирленӗ. Муниципалитетсене хушма укҫа уйӑрса парӗҫ. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Коронавируса пула республика хыснин тупӑшӗ малтан палӑртнинчен самай пӗчӗкрех. Ҫухатӑва саплаштарма Раҫҫей бюджетӗнчен Чӑваш Ене 272 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрса парӗҫ. Ҫӗршыв правительствин йышӑнӑвӗпе килекен нухратӑн пысӑк пайне тӳрех муниципалитетсене валеҫӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Чӑваш Ен финанс министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑватӑ уйӑхра илеймен тупӑш 85 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чи пысӑк ҫухату тӳснисен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисем. Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен хушма пулӑшу параҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ача ҫӗнтерекен кил-йышсем тӗрлӗрен виҫеллӗ укҫа илме пултарӗҫ. Халӗ шӑпах тӳлеве йӗркелес тапхӑр пырать. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулти ачасем ӳсекен ҫемьесене еплерех пулӑшу парассине республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ҫак тӗреве пурте илеймӗҫ. Кил-йышри ӗҫлекенсен пӗрлехи тупӑшӗ кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли нухратӑн чи пӗчӗк виҫинчен иртсе кайманнисем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Сӑмах май, вӑл Чӑваш Енре паян 9538 тенкӗпе танлашать. Хушма кӗмӗле илес тесен малтанхи пек хут йӑтса чупмалла мар. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче заявлени ҫеҫ ҫырмалла. Ытти кирлӗ хута халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑмра ӗҫлекенсем палӑртаҫҫӗ. 4770 тенкӗ те 50 пус. Пӗр уйӑхри тӗрев укҫи ҫак суммӑпа танлашать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри 38 пине яхӑн ача патне тӳлев ҫитмелле. Заявленисене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫланӑ. Пӗрремӗш кунах 857 ыйтӑм пулнӑ. Вӗсенчен 98 проценчӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ килнӗ. Ҫавӑн пекех вырӑнти нумай функциллӗ центрта та, халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑмра та заявлени ҫырма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейри ятарлӑ продукци туса кӑларакан пӗрлешӳсенчен пӗри. Ҫут тӗнчере чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта регионти предприяти те йывӑрлӑхсем тӳсет. Ҫапах та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть. Кунта заводри лару-тӑрупа паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе килчӗ. Кунта ҫар хатӗр-хӗтӗрне, тӗрлӗ тӗслӗ пиротехника, резина, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем те тухаҫҫӗ. Сӑмах май, пирӗн ҫӗршывра резина мечӗк Шупашкарта кӑна тӑваҫҫӗ. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те паянхи кун ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Унӑн кун-ҫулӗ вара 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Тӑшмана ҫунтарма, ҫӗнтерӗве туптама мӗн чухлӗ вӑрҫӑ кӑралӗ кӑларнӑ пуль кунта. Паянхи станоксем, хатӗр-хӗтӗрсем йӑлтах ҫӗнӗ йышшисем. Завод ӗҫченӗсем вара ӑсталӑхне, харсӑрлӑхне ламран лама парса пыраҫҫӗ. Эпӗ кунта 78-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп, 42 ҫул хушши ӗнтӗ пулать. Машинист, резино-смеситель пулса ӗҫлетӗп. Малтанхи пурнӑҫпа танлаштарсан кунта нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Халь ҫак ҫӗнӗ оборудованипеле мӗскер ӗҫсем ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ мӗскер туса. Йӗркеллӗ, хыпханса ӗҫлетпӗр. Планӗ пире мӗскер мӗн пултӑр. Объем работы пире пысӑкласа пымалла, пирӗн ӗҫсем лайӑх пулса пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев завод ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май предприяти ертӳҫипе Михаил Резниковпа малашнехи аталанӑвӑн ҫул-йӗрне те сӳтсе яврӗ. 2019-мӗш ҫулта завод федераци хыснинчен хушма пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ тӗревӗн калӑпӑшӗ 45 миллион тенкӗ ытла. Ӑна заводра ҫӗнӗ лини уҫма усӑ курнӑ. Паянхи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр кӑҫал та предприяти патшалӑх программисене хутшӑнас тӗллевлӗ. Ҫак йывӑрлӑхсем чӑн малтанах, паллах, гражданла продукци тӑвакан цехсем ҫинче курӑнать. Ку вӑл пӗлсе тӑратпӑр ӗнтӗ, ҫак заводра тӗрлӗ енлӗ мечӗксем тӑваҫ тата калошсем тата ытти резинӑран тӑвакан япаласен тунӑ цехсем ҫинче курӑнса тӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен предприятин руководствин ҫак йывӑрлӑхсемпе мӗнле кӗрешмеллине, ҫак йывӑрлӑхсем мӗнле тухмалли планӗсем пур. Ҫав плансене эпир паян пӗрле сӳтсе яврӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак плансене пурнӑҫа кӗртсе пырса ҫак йывӑрлӑхсенчен тухса паянхи вот паянхи тен пӑртак ҫухатнӑ самантсене ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе урӑх шая тухма палӑртрӑмӑр. Йывӑр лару-тӑруран тухса ҫитес ҫулсенче предприяти производство калӑпӑшне ӳстерме тӗллев лартать. 2024 ҫул тӗлне экспорт тупӑшӗ 73 миллион тенкӗпе танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Паянхи кун тӗлне республикӑра 182,5 гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 94 проценчӗ шутланать. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 3 000 гектар ытларах акма ӗлкӗреҫҫӗ. Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ. Ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ тата ытти культурӑсене акса лартасси те планпа килӗшӳллӗн пырать. Чӑваш Енре 101 гектар ҫинче хӑмла туса илеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе ытларах вӑрнарсем, ҫӗрпӳсем, вӑрмарсем, етӗрнесем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи «Агрохмель» пӗрлешӳ республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Унта 22 гектар ҫинче симӗс ылтӑн ҫитӗнет. Хӑмлапа 25 ҫул ытла ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен ҫӗнӗ лаптӑксем хута яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 6 гектар, кӑҫал 12 гектар хатӗрленӗ. Паянхи куна 15 гектар ҫинче хӑмла ҫакса пӗтернӗ. Ак ҫак крылатский сорт тоже питӗ тухӑҫ вӑйлӑ парать. Вот он тӗсӗпе те вӑл кӑвак тӗслӗ. Вот сразу паллӑ. Вӑл хӑпарса ҫитет. Он пӗр этот мӗнле пур калас пулать. Япӑхлӑхӗ тес пулать. Ҫӳлелле хӑпарса иртсе шуҫса анать аялла. Хӑмла туса илесси ҫанталӑкран чылай килет, палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Пулса ҫитнӗ хӑмлана пӑр ҫапса кайни те сахал мар пулнӑ-мӗн. Хӑмла калчине те сивӗ ҫанталӑкра явӑклама юрамасть иккен, хуҫӑлма пултарать. Юлашки вӑхӑтра хӑмлаҫӑсене патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртать хуҫалӑх ертӳҫи. Комбайнсем тунӑшӑн, илнӗшӗн, плантацисем строить тунӑшӑн та дотаци параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман калас килет, хӑмлапа юлашки вӑхӑтра ӗҫлеме лайӑх тесе шутлатӑп. Хамӑр Чӑваш ҫӗршывне пирӗн юратма та пӗлмелле. Ӗмӗрпе хӑмлапа ӗҫлесе пынӑ та тепӗр чухне ман чӑвашла мӗнле калас пулать, энтузиазмлӑх пулмалла чӑваш чунӗнче. Вот ҫавна эпир тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Хӑмлана юратса пӑхмалла, тет Борис Николаевич. Ҫитес ҫул тата 4 гектар ҫинче хӑмла ӗрчетме палӑртаҫҫӗ вӑрнарсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Шӳрпе, шӑрттан, чак-чак, плов – кашни халӑхӑн хӑйӗн юратнӑ апачӗ. Вӗсем вара халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме те пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалласа Узбекистанпа Чӑваш Республикин поварӗсем плов пӗҫерчӗҫ. Така какайӗ, ӑшӑ шыв ҫинче ирӗлтернӗ рис кӗрпи, кишӗр, тураса хатӗрленӗ сухан, вӑрӑсӑр иҫӗм ҫырли, така ҫӑвӗ, така пӑрҫи. Плова ятарлӑ рецептпа пӗҫереҫҫӗ. Апат тутлӑ пуласси рис кӗрпин пахалӑхӗнчен чылай килет, палӑртаҫҫӗ пӗҫерекенсем. Така ҫӑвӗ те кунта ахальли мар. Ӑна хӳре айӗнчи ҫу хутаҫҫинчен илнӗ-мӗн. Техӗм кӗртекен тӗрлӗ ешӗл те усӑ кураҫҫӗ. Хура пӑрӑҫ, кумин, ыхра, куркума. Плов хатӗрлеме эпир пӗр кило рис ҫине 2 литр шыв ятӑмӑр. Шыва сахал та, нумай та яма юрамасть. Сахал ярсан кӗрпе ҫунса кайма пултарать. Ытларах пулсан плов мар, пӑтӑ пулать. Пӗр вӑхӑтрах икӗ ҫӗршывра плов пӗҫереҫҫӗ – Раҫҫейре тата Узбекистанра. Туслӑха ҫирӗплетме кӑшӑллӑ вирус чӑрмантармасть. Видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса кашни хусканӑва пӗрле туса пычӗҫ поварсем. Ну что там у вас, вы обжариваете курицу? Да, у нас начинает, не растаяло еще. Начинает уже чуть-чуть. Ҫынна какай те питӗ кирлӗ, ӗнтӗ шӑрттан ӑна ҫитернӗ, а витаминсем, вырӑсла каласан, бульон та, а бульонра тем те унта пулаҫҫӗ, пуҫтарӑнать бульонра пӗҫернӗ чухне. Вӑл ҫынна питӗ кирлӗ япала. Халӑх хӑйне май сыхласа пурӑнма хӑнӑхнӑ, хӑй шухӑшласа кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ урлӑ. Ӗлӗк ӗнтӗ шухӑшласа кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе пирӗн малалла аталантарса халӑх хушшинче сармалла тесен те юрать. Тӗрлӗ халӑхӑн чи паха апат-ҫимӗҫӗпе паллаштаракан ӑсталӑх лаҫҫисем кашни эрнере пулӗҫ. Хальлӗхе вӗсем интернет уҫлӑхӗнче иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫуллахи кунсене ачасем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче чылайӑшӗ лагерьте канма ӗмӗтленет. Кӑҫал лару-тӑру ытти ҫултисенчен урӑхларах. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе лагерьсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Анчах та ку малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх кӑна-ха. Республикӑри лагерьсем пӗтӗмӗшле илсен ачасене йышӑнма хатӗр. Вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ. Лапамсене тирпейлесси, тавралӑха илем кӳртесси, хунарсене тӗрӗслесси. Шупашкар ҫывӑхӗнчи «Бригантина» лагерьте кану вӑхӑтне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Иккӗмӗш хутран анма тепӗр хушма пусма вырнаҫтарнӑ. Ӗҫсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тӗпе хурса пурнӑҫланӑ. Медицина пӳлӗмӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ачасем тӑватӑ тапхӑрпа канма пултараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче килекенсем телефонпа усӑ курса мультфильм ӳкерме вӗренӗҫ. Иккӗмӗш сменӑна Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халаллаҫҫӗ. Ачасене кунта вӑрҫа хутшӑннӑ пионерсемпе, вӗсен паттӑрлӑхӗпе паллаштарӗҫ. Виҫҫӗмӗш сменӑна килекенсен ҫӑлтӑр пулма хатӗрленмелле. Ачасем тӗрлӗ ӑмӑртусене, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнӗҫ. Чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, чӗлхине вӗренӗҫ. Пӗҫерме кӑмӑллакансене юлашки сменӑра кӗтеҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхсен апат-ҫимӗҫне хатӗрлесе тутанса пӑхӗҫ пӗчӗк поварсем. Хулари лагерьсенче кашни сменӑра 540 ача канма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Ростелеком пӗрлешӳ Чӑваш Енри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн ҫичӗ подстанцине видеосӑнав тытӑмӗпе тивӗҫтернӗ. Асӑннӑ технологи медиксене пандемипе кӗрешме пулӑшӗ. Ростелеком пӗрлешӗвӗн специалисчӗсем ковид-19 вирусӗ пулма пултаракан пӳлӗмсене кӗреҫҫӗ. Шӑпах кунта тухтӑрсем чирлекенсене пулӑшу панӑ хыҫҫӑн ятарлӑ тумтирсене сиенсӗрлетеҫҫӗ. Кунта мӗн пулса иртни тӳрех катастрофа медицинин тата васкавлӑ медпулӑшӑвӑн республикӑри центрне каять. Унӑн кашни подстанцийӗнчех вӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Етӗрнере, Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче вырнаҫнӑ. Шалта та тулта та халӗ видеокамерӑсем пур. Ҫапла тухтӑрсем дезинфекци хатӗрӗсемпе усӑ курнипе курманнине те ҫийӗнчех кӑтартса параҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене ҫапла ҫийӗнчех сирме пулӑшаҫҫӗ. Коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сӑнав камерисем ӳкернине икӗ эрне упраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем патне кирек епле вӑхӑтра та таврӑнма пулать. Ну и наиболее удобной, наверное, функцией. Чи мелли ӗнтӗ кунта мӗн ӳкернине компьютер урлӑ ҫеҫ мар, кӗсье телефонӗ урлӑ та пӑхма май пурри. Ҫакӑ кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ ыйтӑва татса пама май парать. Архивра мӗн пуррине курас тесен Ростелеком тивӗҫтерекен ятарлӑ хушӑма кӗмелле. Сывлӑх чи хаклӑ пуянлӑх. Чир-чӗр авӑрне лекес мар тесен ӑна вӑхӑтра тимлӗх уйӑрмалла. Хальхи медицина пӗр вырӑнта тӑмасть, сипленмелли ҫӗнӗ меслетсем, хатӗрсем ҫителӗклӗ. Телемедицина та юлашки вӑхӑтра сӗнӳ-канашпа пулӑшмалли анлӑ сарӑлнӑ мел. Медик-центр та ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса дистанци мелӗпе пулӑшу кӳрет. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме май пур. Интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса, паллах, тухтӑрсем операци тӑваймӗҫ е урӑх йышши васкавлӑ пулӑшу параймӗҫ. Ҫапах та онлайн мелӗпе тухтӑрпа канашланӑ хыҫҫӑн кашниех кирлӗ йышӑну тума пултарать. Вӑл е ку лару-тӑрура мӗн тусан аванрах, мӗнле анализсем парсан вырӑнлӑрах, мӗн сӑлтавпа ыратать? Ҫак ыйтусене тухтӑрсем видеокӗпер мелӗпех уҫӑмлатма хатӗр. Ҫут тӗнчере кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ май килтен тухмасӑрах пулӑшу илме пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Анализсем памалла пулсан медик медицина центрӗнче пациентсене кирек хӑш вӑхӑтра та йышӑнӗҫ. Пире 26-мӗш, 28-мӗш май ҫине операци тумалла тесе каларӗҫ. Вот. Вара часрах анализ сам сдавать тума Вӑрнара малтан карӑмӑр. Унта час пулмасть, темскер, вара кунта килес терӗмӗр. Кунта питӗ хӑвӑрт, ҫур сехет хушшинче пӗтӗм анализсене сдавать туса питӗ кӑмӑллӑ, вот веҫех туса пӗтертӗмӗр халь уже. Вот. Ыран, паян, ыран уже пулаҫҫӗ результатсам терӗҫ. «Медик» медицина центрӗнче хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Паянхи кун терапевт, невролог, гастроэнтеролог, эндокринолог, гинеколог, педиатр видеокӗпер мелӗпе пациентсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ, кашнинех пулӑшу кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.